Try tigang lang. Segunda. My daughter. We're practicing driving. Pero walang tao. Sunny today. Try take agad. Kalimutan. Oder? Oder doch? Blinken oder ohne? Wenn ich so Blink, fahre. mit blink. Also wenn es zwei Direction gibt, gell? Ja, ano bang biniblink mo? Rechts oder links? Ich habe rechts gemacht. We are in right. Ach, ich bin schon so ein Ding. Links. Bantay ka sa may approaching. Hinto ka dito. Schulterblick. Na, langsam. Always do Schulterblick. Ano Schulterblick in English? Shoulder to shoulder. Shoulder was? Shoulder. You have to take a look on your shoulder. Sige.